À chaque fois, nceqcar ɣef tlawin. Ssnen-iyi irkelli, ǧeɛlen akk d aɛdaw n tlawin. Nekk, wellah, ma d aɛdaw n tlawin. Sɛiɣ yemma, sɛiɣ weltma, ḥemmleɣ akk lɣaci. Tikkelt-agi bɣiɣ ad cekkreɣ tameṭṭut, yeɛni akken ilaq. Parce que ẓriɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ i wergaz, irgazen-agi i izewǧen, tilawin d l'oxygène n wergaz. Netta argaz mebla tameṭṭut, ur yezmir ad yexdem acemmek. Parce que acuɣer? Tameṭṭut nettat i iɛettben, nettat i yettṣufrin meskint, nettat i yettṛebbin, nettat i yesɛun dderya. Déjà ad tt-id-tawiḍ mecṭuḥet di leɛmer, tellement tesɛa dderya, leɛtab, aɛawez-nni, ad tesher, arraw-is ma helken ad tehlek. Donc ad d-tban meqqret di le visage. Donc ay argaz, ma ulac aɣilif, tameṭṭut-ik err-itt sufella uqerru-k, yerna ur tɛegguḍ ara, err-itt daxel tiṭ-ik. Donc lxir ameqqran ad s-terreḍ i tmeṭṭut-ik, ma tḥemmleḍ-tt, akadu-ines ameqqran, yeɛni bac ur tettu ara, awi-as-d yiwet n 20 neɣ 25 sna ad tt-tɛawen deg uxxam. Bien, c'est un plaisir, kemmini ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ, nettat ad m-d-tawi sniwat, ad m-d-tawi lqahwa armi d usu, ça fait plaisir. Neɣ xaṭi? Yerna, cuf ad d-iniɣ i teḥdayin-agi, les jeunes filles, ma ulac uɣilif s ttawil, ilaq c'est le moment ad tesneqsemt ciṭuḥ n le maquillage, bac ad kent-id-neɛqel cwiya di la ville ma tleḥḥumt. Parce que en plein virage, ma d-yeffeɣ wergaz, ad teffeɣ teqcict, hop, c'est un choc, film d'horreur, en direct di la ville. Donc, parce que taqcict mebla le maquillage, c'est la scène catastrophe. Ad tjebdeḍ la peau-ines, ad teqqim akken. Ilaq ad tesneqsem ciṭuḥ le maquillage. Akken ur nxelleɛ ara nekkni les ambulances, ad nesneqs les ambulances. D'accord? Parce que taqcict mebla le maquillage, isem-is Buɛlam. S le maquillage, Nesrin. Merci.